Kuna Tallinn kannab sel aastal UNESCO muusikalinna tiitlit, on nii mitmedki üritused Tallinna päeva tähistamisel seotud muusikaga. Juba reedene päev algab muusika hommikuga Tallinna koolides. Suur rõõm, et terve hulk häid ja tuntud artiste, muusikuid on võtnud vastu meie kutse minna rääkima endast ja enda tegemistest Tallinna koolides. Näiteks Andres Kõpper, Lõpp, näiteks Mikk Pedaja, näiteks Kirke Karja. Reedel kell 12 on aga kõigil võimalus osa võtta ka suurejoonelises Tallinna päeva etteütlusest Raekoja platsil. Laupäeval on aga mitmes linnaosas lillede istutamist algud. Noortele mõeldes toimub Mustamäe Männipargis laupäeva õhtul ka noorte festival. Pühapäeval õigel Tallinna päeval tasub muuhulgas nautida suurt vabaõhukontserti Kadrioru pargis, mille peaesinejaks on poppi, rokki ja sümfooniat viljelev maailmakuulus Prime Orkestra Harkivist. See sümbol seal on see, et koos Tallinnaga nimetati eelmise aasta lõpus UNESCO muusikalinnaks Harkiv. Ja seda, mida nemad tahtsid teha, nad ei ole saanud teha. Aga meil on võimalik täna kutsuda nad Tallinnasse. Tallinna päeva kontserdil Kadriorus tuleb lavale ka koosseis Tanel Pada, Rukku Suviste ja Silver Laas. Läbilõige siis natuke meie enda lugudest, aga siis ka ütleme siis klassikalistest Eesti kullafondist. Mis on, võiksid olla sellised lood, mida ma usun, et iga inimene oskab kaasa laulda. Mõni näide? No sellised evergreenid, nagu on kus aeg ei peatu näiteks ja nii edasi. Ma ikka jätan selle pigem, tulge kohale ja see on palju huvitav koha peal näha seda. Tallinna päevaga 15. mail tähistatakse Lübecki linnaõiguse andmist linnale 774 aastat tagasi. Sellega võeti Tallinn vastu Euroopa linnade liitu. Info kõigi sündmuste kohta, mis reedes pühapäevani Tallinnas toimuvad, on üleval Tallinna kodulehel. Nii mitmedki üritused on eelregistreerimisega, nii et kiirustage.